Fai mai le fetalaiga a le Atua ia Elia, Elia, sau e alu i Saitonu, sau e alu i Salefata, i le aai o Saitonu. Elia, o na e ai i ina le tinā, ua oti lana tane. Lea la fai atu i ai, na te fafaga ia te oe. Alu atu loa Elia, tau atu i le aai, o la e fai fafie le fafine. Valaau atu loa Elia i le tinā, Tinā, se i e aumai lava sina vai itiiti i se ipu se i ou inu ai. Na uma atu loa le valaau na Elia alu loa ma le fafine. E oo mai le tua o Elia ae tovalau atu le fafine, le, e toe e oo mai le tua o le fafine, ae tovalau atu Elia. Tago e, uu ai ma sina fasi po o toi aoleto lou lima, se i ou ai ai. Muamua valaau atu Elia i le fafine, sina vai e le i tali le fafine. A o lea ua fai atu se pootoi aoleto, a fai mai le tala a le fafine, O lo o soifua Ieova lou Atua. Tama, e leai se pootoi aoleto. Ae a? Na o sina lutaga falaoa lava lai le kate, ma sina suauu itiiti o lai le fagu. O le mea lena o lea e tau fai ai ni fafie e avatu e tulu ai, e matea ai ai ma si au tama. Ae te iloa tama, a uma ona maa ai, ona maoti ai lea. Amene. Imagine lou mafaufau, lagona ia i le tinā. O le last meal lava po o le meaai mulimuli lava la te aai ai, ona la oti lea, ae fai mai Elia, Alu! Uu mai lou lima sina fasi poto i Areto. A tau le lutaga, e le o se lutaga o se mea tele, o si tamai lutaga. Lona uiga ua itiiti. Ae faafofoga le tala a Elia. Tatou faitau. Fai mai le faamatalaga a le fafine, Tama, si tamai lutaga lava lai le kate, ma sina suauu itiiti o le fagu. Ae fai mai Elia i le fafine, Vaai oe, aua e te fefe. E le uma le kate i le falaoa, e le faaitiitia le suauu i le fagu. E a? Se i oo i le aso e foaina mai ai e Ieova le Atua i le laueleele. Aisea? Na manao Elia e tau atu i le fafine, O le Atua lea ou te faamuamua, o le Atua lena na fai mai ia te au ou te sau ia te oe. E te fafaga mai ia te au. Talitonu la i le Atua lena. Fai mai lona faamatalaga a Elia, Ona alu atu lea o ia ua faia e tusa ma le upu a Elia. Faamata atu mai le tatou mafutaga i le taeao lenei. E mafai ona e faia? Amene. E mafai ona e faia, e te iloa lelei, a uma le meaai lea, o le a lua oti, ae fai atu le tagata o le Atua ia te oe, Alu e fai muamua mai se mea ou te ai ai, e mafai ona e faia. Ae fai mai le tala lea, ona alu lea o le fafine lea, e faia ma le, ma le up, tusa ma le upu a Elia. Fai mai lona fuaiupu e fa, lea e faaautu ai le talauga o le taeao nei. Sa le uma le falaoa i le kate, sa le faaitiitia le suauu i le fagu, e tusa ma le afioga a Ieova na fai atu ai Elia. Amene. O le mea lea na finagalo pe na manao Elia e tau atu i le fafine, o le Atua lea e faamuamua e Elia, ia iloa foi e le fafine, faamuamua le Atua lena. A oo ina e faamuamua le Atua lena, fai mai lana faamatalaga a Elia, le tamai falaoa itiiti lea e te popole i ai, e faatupu olaola e le Atua, e le uma le falaoa i le kate ma le suauu i le fagu, pe a oo ina e iloa faamuamua le Atua. E ofo le fafine ina ua ia iloa faamuamua a Elia, faamuamua le Atua, fai mai le Afioga a le Atua, na latou ai ai o le fafine, Elia, o lana tama, e oo i lona aiga, si nei tamai lutaga. Aisea? Leaga ua iloa le fafine, faamuamua le Atua. Amene. O le autu po o le manulauti, o le aso o le Toleka, po o le aso o le Sosaiete, ia iloa faamuamua le Atua. Le Matagaluega i lenei itula taeao, e le faapitoa mo fafine, e le faapitoa mo tinā o le tatou galuega, ae faapitoa mo i tatou uma, ae fia fai manuia, faamuamua le Atua. Mea na lea na fai e le fafine, tiga lava na iloa le fafine, ua itiiti le falaoa, e le tofu ai latou, ae fai mai, na ia faia lava e tusa ma le upu a Elia. Uma lelei le tausaga one, o puna mai lava le falaoa, uma lelei le tausaga na one ai le nuu, o puna mai lava le suauu. Aisea? Ua iloa e le fafine, faamuamua le Atua. Le Matagaluega lenei itula taeao, ae fia fai manuia, faamuamua le Atua. Pei ona fai atu, tatou lauga e faafefine, se tatou o i le tina lea ia Raava. Amene. Tou silafia le tina lea ia Raava? E le o se tina amio lelei. Ina ua foufou Iosua ma le nuu o le a o e tuu i Ieriko, auina ai lea e Iosua tagata e toalua e o e vaai le ai. A o le galuega na faia e le tina nei o Raava, ina ua o atu tama nei e toalua, na nofo ma faalafi. Tau atu lea i le tupu o Ieriko, lea ua omai tagata e vaai le tatou nuu. Fai mai le tupu, Oe omai, ame mai tagata na i inei. E o atu tagata, ae fai ai Raava, e le o i inei. Na omai lava e saona mai i lou fale, toe ui atu ai i o, o e sue atu po o fea mea la e i ai. A la ina lelei o Raava, o tama ia e toalua, la e faalafi i luga o le fale. Na o ese atu loa tagata, alu loa Raava aumai, alu e tu mai vae, e tuutuu mai le pito le, tuutuu mai le faamalama. Fai mai luma Raava i le tama ia e toalua. O lenei, se i oulua tauto mai ia te au, ia Ieova, auā ua ou agalelei ia te oulua, ia faapea foi ona lua agalelei mai ia te au. Aisea? E iloa lelei e Raava, o le nuu lea o le Atua, e faamuamua le Atua, o le nuu e le mess around ai se tagata. Fai mai le faamatalaga lea o lea ua taumafai e tipitipi faapuupuu atu ona o le 10 minute lea na aumai le taitai. Fai mai le faamatalaga, ua fai atu Raava, ua matou faalogo ia te outou. Na matou faalogo i tala e uiga ia te outou. O le mea la lea ua tupu, ua matua liusuavai ai o matou loto. Ae vaai oulua, te manao te lua tauto mai ia te au. Tauto mai ia te au, e pei ona ou agalelei ia te oulua, ia lua agalelei mai foi ia te matou. Amene. Me outou faaolaina lou tamā, faaolaina si ou tinā, faaola ou tuagane ma ou uso. Le gata i lea faaolaina i latou uma o i ai ia te i latou. Manaoga o le tinā talitali. Tatou faitau ia. Amene. Fai mai loma tama ia, ia ua lelei. O le faailoga, a oo i le aso matou te omai ai, na e tago lea aveifo ni ie mumu. Nonoe le faamalama lea na e tuutuifo ai matou. Aisea? O le a fai lena ma faailoga. A oo i le taimi matou te sau ai, matou te vaai atu i lou fale, o la e i ai le ie mumu, ona matou o lea, matou iloa, o oe na e agalelei ia matou. Amene. Tou silafia le amataga le a faasiotia tagata le ulumatua. Lea na fetalai ai le Atua, e tou te fasi le manu, ae aumai le toto foi lele e nini ai le faalava o le fale. A oo la i le taimi e sau ai le mala, ae sau le agelu a le Atua ma le peau e fasiote ae tau atu i le toto lena, ona pasi loa lea. Lea e faaigoa e tatou o le Passover. Faapena la le ata lea ua fai e Auluni. Fai mai Aula ia, a iloa le aso na matou mai, na alu lea e nonoa ni ie mumu i ina, a matou omai matou iloa le ie mumu na o le faailoga, na matou o lea. Aisea? Leaga ua matou iloa, o le fale lea, o le tagata talitane, na agalelei ia matou. Si e le i popole Raava i le olaga na na ola ai. E le i popole Raava po o le a le vaai a tagata ia te ia, le olaga lana ola ai. Na pau le mea na popole i ai Raava, o le ola o lona tamā, o le ola o lona tinā, o le ola o lona tuai, ola o lona uso, ia faaolaina. See, same thing with you and me. Se aua e te popole po o le a le vaai a tagata i le ituaiga olaga la e te ola ai. A e iloa faamuamua le Atua, na e faia lau mea lelei e ola ai le isi tagata. Amene. Oo loa i le aso o le taua, fai atu loa mo Iosua. Vaai oulua ia, o i le fale o le fafine. Le fafine lea na agalelei ia te oulua, le fafine lea na lua tauto i ai, o loa i ai. Ne i te i ua atu se tagata i le faalogo muamua, o atu fasioti le fafine, a o lea ua uma ona lua tauto i ai. O atu loa, pue Raava, pue lona tamā ma lona tinā ma lona ae ave i tua o le tolakalaki. Fai mai le fuaiupu muli, ua faaolaina e Iosua o Raava le fafine talitane. Se o le tele o taimi, e te vaivai lava oe, ona e te manatu lava oe faale-tagata. E te vaivai lava oe, o te manatu ifo lava oe i le olaga la e te ola ai. Oh, ke le fia faia le mea lea leaga la e vaai mai vaega la e o au e faaletonu. Say, don't worry. Don't worry about it. So long la e te iloa la e lelei le lua va ma le Atua. That's it. Pau lena. Ana manatu a Ava, o ia o le fafine talitale, o la ua vaai ma le nuu, o ia o le fafine leaga, e le mafai ona faaola e Raava o lona tamā, o lona tinā, o ona uso, o ona tuafafine. Ae fai mai Raava i tama ia toalua, A tou omai, ia outou alofagia lou aiga, ia faaolaina. Leaga ua ou faalogo ia te outou, ua matua liusuavai e o matou loto. E aliali mai na, na iloa ua ava, faamuamua le Atua. Pei o le autu i lenei itula taeao. Amene. Na tatou o i le isi tinā ia uma foi ma le lauga i le taeao. Tinā lea, se tinā le igoa ia Tapita. Se i tatou faitau. Amene. Fai mai sa Iopa le tinā. O le tinā o le tinā o Tapita. A faamatalaina o Toreka. Vaai le agoago o le tau Tapita le tau a. Vaavaai atu i lenei taeao. O Toreka. Aisea? Ua tele ana galuega lelei ma mea alofa na ia faia. Amene. O le igoa lea o le Toreka, fai mai, o le igoa o le manu. A o le igoa o le manu, o le sevi i le upu Eperu. Amene. Tele ana galuega lelei, tele mea alofa na ia faia, a o le manu. Amene. Pe a suesue i ai. Fai mai lea, o ia na pō ua ma'i ai, ua oti. Oti Toreka, le fafine na tele ana galuega lelei, tele meaalofa na ia faia. Ona latou mulumulu lea ia te ia i le vai, ona latou tuu ifo lea ia te ia i le afeafe aupito i luga. E le make sense i lou mafaufau pe aisea. Leaga so o se tagata e oti, e le avea i luga o le fale aupito i luga, ae ave i le loto tuugamau. E sa pe se? A o le mea lea ua fai e tagata nei, fai mai ua uma ona latou mulumulu, na latou ave lea ia te ia i luga i le mea aupito i luga, po o le fale aupito i luga. Ua felatai Litia, o i la i Litia, o lea e i ai le tagata e igoa ia Peteru. A o i Iopa, lea e i ai Toreka lea ua oti. Ave loa ma le feau ia Peteru, Peteru, se faamolemole, se aua e te faatuai mai. Vave mai! Aisea? Se ua oti le fafine lelei. Alu atu loa ma Peteru, o ifo loa ave i luga i le fale aupito i luga. O le mea muamua na fai e Peteru, o le tuli i fafo o tagata uma nei. Aisea? Leaga ua iloa lelei e Peteru, o le mea lea o le a tulai, po o le mea lea o le a fai, na o le tagata faatuatua e mafai ona ia faia. Amene. Fai mai ua latou o atu, faapea atu Tapita, alu atu loa Peteru tuli i fafo, toatuli loa ma tatalo. So se taimi lava, ou te manatua le faauuga o si ou tuafafine lea na oti atu nei i Peata. Na saunoa ai le taitai ina ua fai le faauuga. A i ai le tagata e le faatuatua, alu i fafo. Aisea? Leaga o le sauniga lea o le a fai, o le sauniga o le tagata e iloa talitonu faatuatua i le Atua. Amene. Mea la lea e fai e Peteru i. Alu atu loa Peteru, tuli i fafo, ae toatuli ma tatalo. Tuuina atu i le Atua, fai mai, le Atua, se o Tapita o le tagata aoga, o le tagata faigaluega lelei, e tele meaalofa na ia faia, ae aisea ua oti ai? Te i Peteru na la uma atu le tatalo, ui ae pulapula mai maka. Amene a? Pulapula mai maka o Tapita ua oti, po o Toreka. Le gata i le pupula, a ua iloa mai Peteru. Nofo ai loa i luga. Alu atu loa ma Peteru, fai mai ua tago atu Peteru lima, ua faatu ia te ia valaau atu foi le au paia ma fafine, hoi ua oti la tane. Tuu atu ia te ia, ua ola. Amene. Se o le ata lea taumafai e tau atu taeao nei. Ate tatou le aiga o le Atua. A oo ina e iloa faamuamua le Atua, faafofoga mai a, a oo ina e iloa faamuamua le Atua, e te oti le olaga lenei, ae i ai le taeao e te toe tu ai. Ona o au galuega. Lea fai mai ai le Afioga a le Atua, o latou galuega foi e mulimuli mai ia te i latou. Mea na o lea ua tu mai ai, toe faatu mai ai Toreka, leaga o le tagata aoga, o le tagata na te faia mea alofa, o le tagata na te faia mea tetele. Fai atu loa i le Atua, Peteru i le Atua, le Atua, o se tinā nei, na te iloa faamuamua oe, toe faatulai mai ia te ia. Amene. Toe tu mai loa ia te ia, fai mai lea o le mausoa ai, ua iloa ai e Iopa uma lava. Ua latou a? Faatuatua foi toatele i le Alii. Si o au galuega, e iloa ai oe. Amene? O au galuega, e iloa ai tatou. Afai e te fai mea lelei, e iloa e tagata, o oe o le tagata amio lelei. Ae afai e te fai mea leaga, e iloa foi e tagata, o oe o le tagata amio leaga. Aua la te faamoemoe e te amio leaga i le olaga lenei, ae te faamoemoe e te sao i le ola e faavavau. No. O le ata lena lea na aumai ia Toreka. Na toe ola mai ai ona o ana galuega. Faapena foi la ia te i tatou. Tatou galuega e mulimuli mai foi ia te i tatou. Amene? Tatou o lea. Le tala na tatou faitauina. Le tala lea na tatou faitauina, fai mai o le tagata ua ola, ua lima ola, tele mea ua ia maua, tele mamoe, tele povi, tele asini, tamaoaiga. Fai mai o le tagata lea, e igoa ia Napalu. O le igoa o lona ava, o ai? Apikaila. Fai mai o le fafine mafaufau lelei. O le mafaufau lelei na o le fafine, le mafua ai ona aulelei. E seasea e vaai se fafine lelei le mafaufau, ae sau e auleaga. Na o le fafine lava e lelei mea mafaufau i ai, e tau mai ai foi ona foliga e aulelei. A o lana tane, o le a? Finau vale. Le leaga, leaga o ana mea e fai. Fai mai le faamatalaga a le Afioga a le Atua, ina ua iloa e Tavita o la e sele fulufulu mamoe a Napalu, fai atu loa Tavita i ana auauna, O, o i oe Kalamelu, oe ofo alofa atu iā Napalu i lou igoa. Fai iā Napalu, ia manuia oe, manuia lou aiga, manuia au mea uma lava. O atu loa taulelea ia. Fai atu loa taulelea ia Napalu, Napalu, ia e foai ane, fai mai Tavita ia e foai ane, so se na mea e maua. Si e le i se mea tele, a sina mea e te maua Napalu. Se mai ave ma Tavita. A fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, se tatou faitau ia. E fai atu tau auauna ia Napalu, fai mai Napalu, e, o ai Tavita? O ai foi le kalio o Iese? O le toatele o ua taitasi ma solo ese mai lona matai. Lea ua aumai e Napalu, fai mai o Tavita sa tatau ona fai ma auauna, auauna ia Saulo, a ua solo ese ia, ia, ia Saulo. Lea fai mai ai, o ai Tavita lena? A o ai foi Iese? Faafofoga. Ou te ave au a reko ma vai ma magu ua ou fasia mo au e sele mo au, ou te foai aku i tagata ou te le iloa pe mai fea i latou. Ua matua galo ia Napalu mea lelei na fai e Tavita ma ana auauna i ana auauna, a o i le vao. Alu atu loa le auauna a Tavita tau atu ia Tavita. Fai mai loma Tavita, ia ua lelei. Fetagofi la e fusi e kou tino. Fusi a kou pelu. Fusi foi e Tavita ma lana pelu. Tagata ia o ma Tavita toafa galau. Ae tuu 200 faatali atu e oloa. Alu atu loma le tasi auauna tau atu ia, ia Apikaila. Apikaila, ae vaai e le mea na fai e ka e Napalu. O tagata ia, o tagata ia na lelei mai ia matou. Na leai se matou mea e le iloa i aso uma na matou faatasi ai. Sa fai ma pa i latou ia i matou, i le po ma le ao. Lea ua faamatala e le tagata lea, le auauna a Napalu, ia Apikaila, mea na faia e Tavita ia te i latou a i ai le vao. A fai mai le faamatalaga a le tagata lea, se tatou faitau ia. Fai mai le auauna lea, na alu atu le Apikaila le ava a Napalu, ua faapea e faauta e faamanuia i auauna a Tavita. Ae fai mai le faamatalaga lea, a ua matua liu i ai tatou tama. Ua matua liu i ai Napalu i auauna ia Tavita. Fai mai le faamatalaga a le auauna lea, Apikaila, ia e iloa ma e mafaufau po o le a se mea e te faia. Faafofoga la le mau lea. A. Ona faataalise lea o Apikaila ua avane aoleto e 100, pagupā, uaina, mamoe, saito, fuifui, vago, ma, ma le a? Puapuatugāmati. Mea ua saunia e Apikaila. E a? Ua iloa e Apikaila iā Tavita, faataalise, ona alu ifo o ia mai le asini faapaufao, ma ifo atu i ona luma, ma ifo teele ia te ia. Tatou faitau 24, ia. Faafofoga le fuaiupu 25. Ua fai atu i ona, i ona taulelea, Muamua ia outou i ou luma, faauta, ou te mulimuli atu ia te outou, auā ua ia e tau atu iā Napalu. Aua ne i tuu i lou atalii, faamatalaga lea fefine na fai ia, ia Tavita, se i tatou faitau ia. Fai mai loma le tala a fefine, O lenei, le Alii e, o lo o soifua Ieova, o lo o soifua foi oe, ua taofi Ieova ia te oe. Ia faafofoga tatou mafutaga i lenei itula taeao. O le fafine nei o Apikeila, e faamatalaina i le upu lea, o le proactive. Amene. O le fafine mafaufau lelei, e proactive. Na tau atu loa le tala ia Apikeila le mea ua fai e Napalu, proactive loa ma Apikeila. Lea fai mai ai, tago atu le falaoa mata, palu le falaoa, tago atu le fua saito, fai le fua saito, tago atu le fasi mamoe, saveu le mamoe, mea uma lava, aisea? E manao Apikeila, e proactive, e le i tupu le faalavelave. See a beautiful people, they proactive before it happened. Mea na lea na fai e Apikeila. E le i manao Apikeila e tau ia Napalu, leaga fai mai le Afioga a le Atua, o Napalu e faavalevalea. Mafuaaga na, na taumafai ai lava Apikeila e fai, ae le i taua i ai. Tofia Apikeila o lenei taeao, o totonu o le tatou mafutaga. Le a se tau silasila mai luga o le malu i lenei taeao? Amene. Si o Apikeila e proactive, e le faamoemoe o ai, o ai e faia, o ai e faia, e iloa lou faletonu, o se fai. E le tusitusilima. Fai le tatou fono i Falealili se aso. Talanoa foi la tinā. Faalogo atu faapea tala tasi na. O fia? O fia? O le mea na fia e tatau ona fai. Ae le iloa le faletua. O lea e faalogologo atu i fafo le faletua o le toalua fia. Amene. Le tatou Matagaluega i lenei taeao, e le toe manaomia ni vale. Leaga na o le vale e faapena le leo. E tusitusilima, o ai e faia, o ai e faia. Na na sau le matou aiga tau mai laini teu fesili atu faletua ia fia, o ai na mai le matou aiga oe. Amene. Se o le tatou Matagaluega ua tatau ona i ai ni Apikaila o tagata e proactive ae le tupu. O le tagata e proactive, po o ai lava e faia, o le tagata na e oso e fai. A outou silafia, ua malotia le Matagaluega nei, o ne tulia po o ai e taitai, o ne tulia, oso e fai. Leaga o le fefine alalelei. Ae ala ona e le faia, te auleaga. Amene. Aua e tusitusilima, se o le mea lea e tatau ona fai ai, o le mea lea e tatau ona fai ai. Se pei o se Apigaila. E le taua lona toalua, leaga e iloa le Apigaila fafine, e faalavelave lona toalua. A na manao e fai uma mea nei, tuu i luga o le asini, fai atu lau ola, mumoe! Muamua lea lau fola atu. E ae atu le sofanua a Tavita ae fai foifo mai le asini a Apigaila. Na vaai atu o Apigaila ua sau Tavita puga i lalo tautuli. Aisea? Fai e le fafine e proactive le faaolataga mo lona toalua. Ni tagata la faapena, le manaomia i totonu o le tatou galuega. Proactive. You have to act before it happen. E le o te manaomia ni tagata e reactive. You act when it happened. A o le mea foaga na fai mai ai pakaina ia Tavita, Tavita. Se pei o, pei o Napalu o lona igoa. Ua faapena foi le uiga o le vale. So se tagata lava la e react se mea, o le tagata valea. Amene. Sorry pe a faapea ua, a o mea, a o upu tuusao lava. Leaga o i tatou, o tatou o tagata o le upu moni. E le tatau ona toe faavaai, vaavaai solo po o ai e faia, o ai e le faia. A o oe o le tinā, se faia oe le mea lelei. Fai oe le mea lelei, e le gata e faaolaina ai lou toalua, faaolaina ai lau fanau, faaolaina ai lou aiga. Pe a iloa faamuamua le Atua. Amene. Mafuaaga lena. Fai mai ai le ta autu i lenei itula taeao. Ia e iloa faamuamua le Atua. Aua e te fai mea fevaavaaiai. Tatou tinā ia, vaai le toatele o le au apikaila ia te vaai atu i ai. Amene. Ae faalogo ifo e te vaivai, kolo le isi o lou uso. Se faamolemole fesoasoani mai. O i ina tatou te iloa ai, le tasi o tatou loto, leaga tatou te iloa le Atua lea tatou te auauna i ai. E tatou te iloa foi, faamuamua le Atua lea tatou te auauna i ai. Faamanuia le Atua i lau faafofoga ma le tatou faalogo. Suafa Iesu. Amene.